Tha am prògram-sa mar chomharra air an adharp a tha Comhairle nan Eilean air a dhèanamh anns na bliadhnaichean a chaidh, ann a bhith dìon agus a' neartachadh cainnt agus dualchas nan Gàidheal. Le sgeula na Slabhraidh Òir, seo Iseabail NicIllEathain agus Seòras Caimbeul. An Slabhraidh Òir againn sa phrògram-sa mar thalan ar cànan 's ar cultar. Agus tha am prògram fhèin a' dol a dhèanamh rannsachadh air an adharp a tha Comhairle nan Eilean air a bhith a' dèanamh airson na slabhraidh òir sin a ghleidheadh slàn is eireachdail. Tha sinn a' dol a dh'fhaicinn mar a chaidh poileasaidh dà-chànanach na Comhairle a stèidheachadh bho thùs, agus a' dol a chruasachadh air na rudan a shoirbhich anns na bliadhnaichean a chaidh, agus cuideachd na rudan nach do bheir ann an saoghal Gàidhlig nan eilean. Gu bho chionn beagan bhliadhnaichean bha na h-eileanan againn air an riaghladh bho thìr-mòr. Bha Leòdhas ann an Siorrachd Rois bho ùghdarras prìomh bhaile na Siorrachd, Inbhir Pheofharain. Agus bha na h-Eileanan Deas air Leòdhas, na Hearadh, Uibhist, Beinn na Faoghla agus Barraigh, bho Chomhairle Inbhir Nis. Ach anns a' bhliadhna 1974, chaidh roinnean ùra a dhèanamh anns an dùthaich. Chaidh Innse a ghabhail air fad a chur fon aon chomhairle, Comhairle nan Eilean, le Steòrnabhagh mar a phrìomh bhaile. Dè an fhaireachdainn a bh' aig comhairlichean mar Maighstir Calum MacIlleathain à Barraigh, aig an robh nis ri siubhal suas a Leòdhas airson na coinneamhan an àite a bhith a' dol gu tìr-mòr? Chionn 's gur e eileanach a th' annam. Bha mi seachd searbh ann an Inbhir Nis ag èisteachd riutha, uill, fhuair sinn ris an leasachadh air a h-uile suidheachadh an seo, suidheachadh foghlaim sa h-uile àite ach na h-eileanan. Thog sinn na dh'fheumadh sinn do thaighean sa h-uile àite ach na h-eileanan. Sin mar a bha iad a' bruidhinn. Cha bhiodh sinn a' faicinn oifigich a' tighinn mun cuairt, dh'fheumadh sinn fhìn a bhith a' strì. Uill, nuair a chaidh mise a Leòdhas, bha mi a' smaoineachadh gur e mo chàirdean a bh' ann. Sin mar a bha mise a' faireachdainn mu dheidhinn an fheadhainn a bh' air a' chomhairle. Bha de mhinistearan air a' chomhairle an uair sin, aig an robh dearbh fhios air an rud a tha mi ag ràdh, agus an fheum a bh' ann an Gàidhlig airson sgoilearachd no foghlam no rud sam bith eile. Agus bha na ministearan sin còmhla ri feadhainn eile air Comhairle nan Eilean, bha iad nam miann mòr air a' Ghàidhlig a stèidheachadh ann an Comhairle nan Eilean agus mar a tha a' Ghàidhlig air a thighinn air adhart bhon uair sin, 's mar a tha roghainn dhaoine anns an fharsaingeachd air atharrachadh a thaobh na Gàidhlig, mar a tha roghainn den fhoghlam air atharrachadh, 's beachdan dhaoine air atharrachadh bho chionn 20 bliadhna a-nis, bho thòisich Comhairle nan Eilean. Bha na sagairt ann cuideachd agus bha iad a cheart cho dìcheallach agus a bha sinne, agus tha fhathast, airson a' Ghàidhlig a neartachadh 's a chur air adhart. Bhon toiseach bha a' chomhairle airson ceum-beatha nan eilean a dhèanamh agus gach nì luchmhor a bha an cultar an t-sluaigh a chumail sàbhailte. Bha buaidh mhòr aig aithisg a sgrìobh stiùiriche na comhairle air an obair a chaidh a dhèanamh tro na bliadhnaichean. Ann am Barraigh a bha a' chomhairle cruinn nuair a chaidh aontachadh ris an aithisg sin. Agus b' e sin toiseach tòiseachaidh. Cha robh fhios againn an uair sin gun robh leithid de bhuaidh gu bhith aig an aithisg sin air saoghal na Gàidhlig agus a thachair anns na deugachadh de bhliadhnaichean a chaidh seachad bhon uair sin. Chaidh mòran de dh'adhartas a dhèanamh a thaobh na Gàidhlig anns na h-eileanan agus a-mach às na h-eileanan. Cuimhnich rud a rinn Comhairle nan Eilean an seo an uair sin. Thug e buaidh air comhairlean eile, thug e buaidh air Comhairle na Gàidhealtachd, thug e buaidh air ficheadan de bhuidhnean air feadh Alba. Dh'atharraich ròintean agus beachdan dhaoine a thaobh na Gàidhlig bhon uair sin ri linn na rudan a bha a' tachairt. Chan eil fiù na bùithtean 's na bancaichean 's a h-uile h-àite eile an-diugh air feadh na rìoghachd nach fhaigh thu ainmean dà-chànan aca ga chur a-mach. Thèid sinn a-null gu Donnchadh Moireasdan ann an Càirinis, a tha a' dol a dh'innse mu aon cheum a thug a' chomhairle airson a' Ghàidhlig a thoirt gu aire dhaoine. Chan eil teagamh nach fhaic neach sam bith a thig air thuras do na h-eileanan gu bheil a' Ghàidhlig cudromach ann am beatha dhaoine. Tha ainmean bhàtaichean agus rathaidean anns a' Ghàidhlig anns a h-uile àite. Ged as e poileasaidh dà-chànanach a th' aig a' chomhairle, 's gann gu bheil facal Beurla ri fhaicinn air mòran de na clàir. Chan eil mòran Gàidheil ann a' gearan air sin. Ach bha rudan eile ann a chuir Comhairle nan Eilean air chois nach do mhair. An cuala sibh a-riamh mu Cinema Sgìre? Nam biodh Cinema Sgìre a' dol air adhart anns an dòigh cheart, dh'fhaodadh iad barrachd mòr obair a dhèanamh agus iad tòrr mòr mòr dhealbhan a thogail a bhiodh againn airson na bliadhnaichean a tha ri tighinn, airson gu sìorraidh tuilleadh de rudan a ghabhadh dèanamh anns a' choimhearsnachd. Tha mi a' bruidhinn air rudan a tha a' dol a-mach à fasan an-diugh nach fhaic thu idir, leithid Treabhadh le Eich, nach fhaic thu a-nis, chan fhaic an òigridh againn, chan eil fhios aca gu dè bhios ann. Eadhon a bhith cleachdaidhean a bhiodh ann aig diofar amannan dhen bhliadhna, dh'fhaodadh iad dealbhan dhen sin a thogail, agus iomadach, iomadach rud eile dh'fhaodadh iad dealbhan dheth. Rud eile a tha cuimhne agam air cuideachd anns na h-Uibhistean, nuair a bhiodh na fèillean reic aca aig gach àite, shìos is suas air feadh an eilein. Chan eil ach an-diugh ach dà mhart mhòr ann, tè sa cheann a tuath agus tè sa cheann a deas. Chan eil fhios aig an òigridh cò ris a bha latha fèille mar sin, cò ris a bha e coltach. Agus 's e call a th' ann cuideachd na rudan sin a chall, dh'fhaodadh Cinema Sgìre a bhith air an togail, 's iad deagh obair a dhèanamh. 'S e pròiseact, tha mise a' smaoineachadh, air leth inntinneach, agus 's ann an-diugh, nuair a tha ceistean ann mu dheidhinn craobh-sgaoileadh na Gàidhlig, gu h-àraid air telebhisean. 'S ann an-diugh 's dòcha a bhios feadhainn a' caoidh gun deach an t-airgead a thoirt air falbh bho Cinema Sgìre. Bha e dìreach bliadhnaichean air thoiseach air an àm aige fhèin. Agus an cuala sibh a-riamh mu Fhir Chlis? Chan e idir na Fir Chlis a bhios a' leumadaich anns an Earmalaid air oidhche gheamhraidh. Cha robh an siud ach buidheann de dh'eachdraidh òga a chaidh a stèidheachadh air Tairbeart na Hearadh agus a bha a' siubhal na Gàidhealtachd le dealbhan-cluiche. Chaidh smaoineachadh air Fir Chlis ann an Glaschu. Agus na daoine a smaoinich air, agus bha mi fhìn nam measg, 's e daoine a bha ag ràdh gur e dràma a-mach à làraidh a dh'fheumadh a bhith ann. Rudeigin beag proifeiseanta làidir a dheigheadh bho bhaile gu baile, dèanamh tòrr gleadhraich is tòrr fuaim fad na bliadhna agus a dhèanadh dealbh-chluichean an àite sam bith. Ann am poll mònadh, ann an talla, mòr no beag, agus a bheireadh dràma chun nan daoine. Sin a bha san amharc an toiseach. Nuair a thàinig an rud, air sgàth gun robh Comhairle nan Ealan agus buidhnean eile an sàs ann, bha e nas motha na bha sinne air a bhith a' smaoineachadh. Agus a' tighinn chun na ceist, chaidh am buidheann a stèidheachadh anns na Hearadh air sgàth gun robhas fhathast a' smaoineachadh gum biodh iad air an rathad tric. Agus ma tha thu a' smaoineachadh air aon àite a tha fair ann am meadhan nan eilean a tuath co-dhiù, gheibh thu Uibhist 's a' Bharraich, suas tro Leòdhas air fad, a-null dhan Eilean Sgitheanach, 's e sin Tairbeart na Hearadh. Agus chaidh rud a stèidheachadh ann an Tairbeart na Hearadh. Agus 's dòcha nach robh sin glè ghlic, coimhead air ais air an-diugh. Ach 's e sin a bha coimhead glic dhuinn aig an àm. Carson a sguir e? Tha mi a' smaoineachadh dìreach gun ruith an t-airgead a-mach. Aig a' cheann thall, bha dràma a' dol calg dhìreach an dòigh an fheallsanachd aig an robh buaidh anns na h-eileanan a bha seo. 'S bha sin nar n-aghaidh fad na h-ùine. Ach a-rithist, 's e buidheann eile a bh' ann. Sin eisimpleir eile dhen rud a bha sinn a' dèanamh. Cò aig a tha fios nach toir Telebhisean na Gàidhlig air ais cothrom a bhith a' clàradh eachdraidh nam bailtean, an obair a chaidh àbaidh nuair a chaochail Cinema Sgìre. Tha dòchas gum faigh muinntir nan eilean comas agus pailteas de dh'iarrtasan airson com-pàirt a ghabhail ann an clàradh telebhisean nuair a thòisicheas seirbheis ùr an telebhisean. Seo Donnchadh Moireasdan ann an Càirinis, Uibhist a Tuath, ga tilleadh air ais gun an stiùidio. 'S e Roinn an Fhoghlaim an roinn aig an robh a' bhuaidh bu mhotha a bhith a' cur poileasaidh dà-chànanach na Comhairle an sàs. Rud cunnartach cha robh e soirbh do luchd-stiùiridh no do luchd-teagaisg a bhith a' daingneachadh na Gàidhlig anns na sgoiltean. Naidheachd eile agadsa, tòrr aig Pàdraig an-diugh, nach eil? Tha. Nuair a bha mi san sgoil an-diugh. Aha. Choisich mise suas fada gu Loch Baghasdail nuair a bha mi a' fuireach aig an taigh taobh na Gladstone. Choisich thusa suas a Loch Baghasdail leat fhèin? Còmhla ri Mamaidh agus na twins. Còmhla ri Mamaidh agus na twins. Dè an aois a bha na twins an uair sin? Bha iad a dhà. Bha iad a dhà. Tha e duilich a thogail, an system a bha a' dol cho fada tro Bheurla, 's a bha air a stèidheachadh agus le luchd-teagaisg a fhuair an oileanachadh bhon ìre b' òige suas gun an ìre b' àirde tron a' Bheurla. Bha fios againn gun robh e feumail a bhith a' dèanamh na Gàidhlig mar phàirt de dh'fhoghlam, ach bha e duilich faighinn a-steach dhan an smear-caillich aig a h-uile duine againn gun gabhadh e dèanamh. Tha mi a' smaoineachadh gun dèan sinn an uabhas air an luchd-teagaisg. Cha robh leabhraichean ann, cha robh stuth sam bith ann. Agus bha sinn ag iarraidh orra a bhith a' teagasg gun stuth, agus cha ghabh sin a bhith dèante. Ach bha feadhainn ann, Iain Moireach, Catherine Moireasdan, agus ann an Caol Bheag, ag obair a' cur pàipearan a-muigh, rudan, bha sa Bheurla, agus luchd-teagaisg a bha gu math deònach, feadhainn eile a bha faiceallach, 's tuigidh mi carson a bha iad faiceallach. Agus tha a h-uile càil a' tòiseachadh gu math ìosal is beag agus a' tighinn air adhart, agus an-diugh saoilidh mi nach gabh duine argamaid a dhèanamh nach eil feum ann an dà-chànan. Tha mi a' smaoineachadh gun robh e tòrr feum. Tha mi a' smaoineachadh nach eil mòran leasachaidhean a chì mi an-diugh a' dol anns na sgoiltean, agus tha sin a' gabhail a-steach sgoiltean Gàidhlig, ionadan Gàidhlig, mar a th' ann an-diugh, gur ann às a' phròiseact sin a dh'èirich iad. Dè tha buidhe? Tha banana buidhe. Dè tha dearg? Tha ùr dearg. Fhad 's a bha iad a' neartachadh teagasg tro mheadhan na Gàidhlig anns na sgoiltean, bha com-pàirtean de chomhairle ann a bhith a' togail na Gàidhlig am measg inbhich cuideachd. Seo Joanne Mhoireasdan le aithisg air na ceumannan leis na chuidich iad anns an latha sin. Chaidh pròiseact Muinntir nan Eilean a chur air chois anns an Òd, agus thàinig an t-airgead bha a' chùl-sin bho Urras Bhan Lìr. 'S e Eòin Jock Ailean Beàrnaraigh Bhan Lìr, agus lean an t-urras a thàinig bhon Urras aige feum mòr an neartachadh na Gàidhlig anns a' choimhearsnachd. Chuireadh na comainn eachdraidh air chois anns an latha sin. Seo mi aig an taisbeanadh a chaidh a dhèanamh air dealbhan co-cheangailte ri caitheamh-beatha dhaoine mar a bhiodh aon àm anns na h-Hearadh. Bha sinn an uair sin airson stèidheachadh rud foghlam coimhearsnachd, gu stèidhicheadh foghlam ann an coimhearsnachdan nan eilean, 's anns a' chànan. So mar sin chaidh cur air chois pròiseact Muinntir nan Eilean, a bha mar gum biodh a' dol ri taobh a' phròiseact dà-chànanach. Neartachadh na Gàidhlig ann am buidhnean anns na bailtean. Agus cha robh càil ann am Bhan Lìr ach goireas airgid. Fìor mar a bha san SED, goireas airgid airson a' chiad phròiseact a chur air chois, fhuair sinn cuideachadh bho Bhan Lìr airson an dàrna fear a chur air chois. Bhathas an-còmhnaidh ag ràdh mar a bhiodh Gàidhlig anns na bailtean is eile, agus chaidh rudan a thòiseachadh le pròiseact Muinntir nan Eilean a bha inntinneach dha-rìribh. 'S e buidhnean a neartachadh ann am bailtean. Fear dha na rudan as gainne dhuinn, 's e buidhnean diofraichte anns na bailtean. Buidhnean secular diofraichte. Tha aon bhuidheann mòr cumhachdach ann, ach bha feum air buidhnean eile, agus chaidh can comann eachdraidh a thòiseachadh air an adhbhar sin. Cha robh. Tha cuimhne agam, thuirt mi uaireigin ribh gun robh, mun leanabh beag a thigeadh ann an teaghlach, a' chiad leanabh, bha a h-uile duine son faicinn dè bha dol air adhart anns na h-eileanan beaga a bha seo, agus bha iad son gun deach gu math dha, agus ach bha iad fhèin son faicinn. Agus tha buileach dhòmhsa innse dhut an liuthad duine ris an robh mise a' bruidhinn anns na bliadhnaichean a bha sin, agus a h-uile duine faicinn dè cho adhartach 's a bha sinn, 's an robh sinn cho adhartach 's a bha iad ag ràdh. Agus ag ionnsachadh fon an rud a bha dol air adhart anns na h-eileanan. Agus saoilidh mi gun robh sinn fhìn cheart cho inntinneach 's a ghabhadh a bhith. Gu ìre, thàinig am pròiseact aig an robh ceangal ri Urras Bhan Lìr, ach an uair a thàinig an t-airgead, chaill i an lùths. Ach gu dearbha, cha b' ann mar sin a thachair le Acair, an companaidh a chaidh a stèidheachadh airson leabhraichean Gàidhlig fhoillseachadh do na sgoiltean. Seo cunntas air mar a chaidh Acair a chur air ghleus. 'S ann a thàinig Acair a-mach às a' phroject dà-chànanach anns na bun-sgoiltean, agus 's ann air aithneachadh gun robh a h-uile càil a bha iadsan a' dèanamh, gun robh feum, tòrr feum air cur a-mach leabhraichean, tòrr leabhraichean, agus tòrr airgid air cur sin a-mach, agus ma bha sinn a' dol a bhith a' crochadh air na companies co-bhualach nàiseanta, chan fhaigheadh sinn sin air a dhèanamh a-muigh, agus 's e an aon dòigh sin a dhèanamh, 's e air stèidheachadh company às an eilean. Bha sin e fhèin duilich ann an dòigh chun tha tòrr deasbad agus mì-chinnt mu dheidhinn dè an cothrom agus a th' aig comhairle cur air bonn company prìobhaideach ann an dòigh, far 's e sin a th' ann, company a th' ann airson dèanamh obair às a' mhargaid air fad agus dèanamh profaid, tha mi an dòchas co-dhiù. Aig an toiseach, chaidh iarraidh air na sgoiltean iad fhèin leabhraichean a sgrìobhadh, airson gum foillsicheadh Acair iad. Rinn iad sin agus ann an aon bhliadhna chaidh còrr air 20 a dhèanamh. An-diugh tha leabhraichean Acair pailt anns gach sgoil anns na h-eileanan. Seo Joanna Morrison gu tilleadh dhan stiùidio. Tapadh leat. Tha fios againn uile mar a tha na cròileagan air fàs nas lìonmhoire. Chan ann a-mhàin ann an Innse Gall, ach cuideachd air feadh bailtean na Gàidhealtachd, agus cuid às na bailtean mòra air a' Ghalltachd. Glè thric tha clann anns na cròileagan aig nach eil pàrantan Gàidhlig, ach a tha a' togail na Gàidhlig anns a' chuideachd-sa. Can tha fuar. Ò, bha siud math, Andrew Robert, can a-rithist e. Tha fuar. Ò, bha siud math dha-rìribh, siud thusa a-nis. 'S e deigh a th' ann, a Mhàiri. An urrainn dhut deigh a th' ann? 'S e. Ò, seall rud a thachair leat. Chaidh a' chiad aonad Gàidhlig a stèidheachadh anns a' bhun-sgoil ann am Breascleit, Leòdhas, anns a' bhliadhna 1986. Bhon uair sin tha còrr air dusan de dh'aonadan Gàidhlig air an stèidheachadh. An seo ann an Dalabrog an Uibhist a Deas, tha an fhoghlam gu h-iomlan tro mheadhan na Gàidhlig anns a' chiad dà bhliadhna. Agus leum an doras mhòr a-mach. Tha e cho crosta a-nis. Càit a bheil an t-airgead agamsa? Mise an gobha garbh mòr. Tha mise mòr. Tha mise reamhar. Tha mise làidir. Bho aois sgoil agus aig aois sgoil fhèin, tha a h-uile a' misneachadh agus a' toirt taic leis a' phoileasaidh dà-chànanach, agus am measg nan mic cuideachd, thathar a' dèanamh oidhirp air an àite fhèin a thoirt don Ghàidhlig. Bha, agus tha e mar cupla lùsgeas, agus bha coinneamh san rud, bha cìos, bha cìos, bha. Cha tig an làn am bith. Ann an Roinn nan Sòisealtach, càit ar mothachail is mar a tha a' mhòr-chuid de na seann daoine a' faireachdainn nas dachaigheil agus nas cofhurtail nuair a tha a' Ghàidhlig ga bruidhinn mun cuairt orra. Seo an cunntas a thug a' bhean-phòsta Màiri Bremner. Ma tha thu a' dol a-staigh agus Gàidhlig agad, 's tu a' bruidhinn riutha ann an Gàidhlig, tha a' chiad togail ga thoirt dhaibh mar gum biodh. Tha, mas math ma tha luchd na Beurla a' dol a-staigh thuca, chan eil e gu diofar dè chanas tu, gu h-àraid an lùib seann daoine againn, chan eil e cho math dhaibh nuair a chluinneas iad an cànan fhèin, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e uabhasach fhèin riatanach dhuinne gum biodh an roinn sin againn co-dhiù. Tha fios agam gu bheil an roinn sin a' dèanamh an uile dhìcheall, mas urrainn dhaibh idir, luchd na Gàidhlig a thàladh gu bhith ag obair anns gach àite a th' againn, eadar na dachannan 's na seirbheis dachaigh 's a h-uile rud a th' ann, airson 's gum bi an cànan a tha na daoine cleachdte ris air a thoirt dhaibh. Thug sinn iomradh cheana air seirbheis telebhisean na Gàidhlig a tha a' tighinn thugainn eadar seo agus dà bhliadhna. Ma bhios am buaidh aig an telebhisean a tha aig Rèidio nan Gàidheal oirnn, bidh cùisean gu math dòigheil dhuinn anns na bliadhnaichean ri tighinn. Seo aithisg bho Chatrìona Lexy Chaimbeul. Tha mi an seo air Sràid na h-Eaglais, an Steòrnabhagh, aig togalach a' BBC. Seo far an robh Rèidio nan Eilean air a stèidheachadh. Thug Comhairle nan Eilean taic airgid agus a h-uile misneachd don BBC, airson gum faigheadh sinn rèidio Gàidhlig do na h-eileanan. Nuair a fhuair sinn i, bha an t-seirbheis cho math agus gun deach a leudachadh gu Rèidio nan Gàidheal. Rinn cuid dha na tha ag innse sgeulachd na Slabhraidh Òir prògram còmhla ri Rèidio nan Eilean agus iad sin a chluinntinn ann an iomadach ceàrnaidh den dùthaich. Agus mi fhìn, Rob, agus Ishbel Nan agus Catrìona Tina. Dh'fhaighnich sinn dè a' bhuaidh a th' aig guth Gàidhlig air an rèidio air beatha an t-sluaigh. Ò, tha mi a' smaoineachadh gu bheil a' chuid as motha dha na taighean, mura bi Rèidio nan Eilean aca, cha bhiodh an latha ceart. 'S e, chan eil mise nam aonar mar sin. 'S e a' chiad rud a tha mi a' cur air anns a' mhadainn 's an coire, an dà rud còmhla againn. Sin aon rud a rinn a' chomhairle, bha ainmeil fhèin airson neartachadh na Gàidhlig. A chionn 's tha daoine a' cluinntinn an cànan fhèin a h-uile latha, agus 's ann o neart gu neart a tha Rèidio nan Eilean a' dol, tha barrachd is barrachd Gàidhlig air an rèidio a-nis, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e uabhasach fhèin math. Agus mar a tha mo leithid fhìn, an corra uair a gheibh mi a bhith a-staigh agus a bhith ag obair, tha rèidio air co-dhiù, agus cha chreid thusa dè cho buileach fhèin math 's a tha e, nuair a tha thu ag obair anns a' mhadainn, air d' obair a dhèanamh a' bruidhinn an taighe, is tha Gàidhlig, tha thu a' cluinntinn do chànan fhèin 's na prògraman a th' ann. Ma chluinneas, madainn Disathairne, tha barrachd Gàidhlig oirnn a-nis 's a h-uile sìon, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e feum mòr a dhèanamh. A' bruidhinn air an rèidio, 's mathaid, uill, tha e cianail a bhith a' cur Beurla a-steach dhan rud a tha thu ag ràdh. Agus thàinig orm an uair sin tòiseachadh a' dèanamh oidhirp a bhith a' lorg facal Gàidhlig, 's mathaid, mu choinneamh mar an robh fios agam air. Agus rinn sin feum mòr, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' leantainn ri an t-uabhas dhaoine, gu bheil daoine ann a tha a' bruidhinn air an rèidio agus tha Gàidhlig aca air fàs fada nas coileanta na bha i ri linn sin. Thar nam bliadhnaichean dh'fhàs an inbheis a bha a' tighinn chun na comhairle nas gainne 's nas gainne. Mar sin bha cunnart ann nach biodh a' chomhairle comasach air uiread de thaic a thoirt don Ghàidhlig, ach thàinig cobhair bhon riaghaltas. Chaidh tairgse don chomhairle grantaichean airgid airson rudan sònraichte a chur air chois. 'S e tabhartasan sònraichte an t-ainm a bh' air na grantaichean sin. 'S e Dòmhnall MacAoidh a dh'innis dhuinn mu dheidhinn tabhartasan sònraichte. Tha na grantaichean sònraichte seo a thòisich leis an riaghaltas a' toirt dhuinn, tha iad a' toirt barrachd cothrom dhuinn rudan eile a chur air chois, nach urrainn sporan chomanta na comhairle a bhith ga tharraing air ais mar a bha a' tachairt nuair a bha an inbheas gann. An inbheas seo a' comharrachadh airson na Gàidhlig, is bidh iad a' caitheamh air Gàidhlig. Is tha sin a' toirt dhuinn barrachd comas a-nis air a bhith a' meudachadh a-mach gu rudan eile, 's dòcha nach robh cho furasta anns na bliadhnaichean a chaidh seachad. Feumaidh mi aideachadh gur, mi a' cur dol air, bidh mi a' coimhead luchd-Gàidhlig leth-thric, bidh iad a' toirt barrachd tàir is beum dhan a' Ghàidhlig na bhios cuid chomhairlichean na Beurla. 'S tha cuid de chomhairlichean na Beurla air a bhith anabarrach taiceil dhan a' Ghàidhlig, roinn Comhairle nan Eilean anns na bliadhnaichean a chaidh seachad. Bu mhath leamsa sin a chur air chlàr. Ma tha comhairlichean na aghaidh, Tha sinne a' faighinn trì chairteal dhen airgead aig an ìre seo bhon riaghaltas, chan eil fhios agam ciamar as urrainn Còmhnaidh sam bith a chur an aghaidh sin. Tha uiread de rudan a' tachairt ann an saoghal na Gàidhlig anns na h-Eileanan a Siar agus gu feumach iad leabhar tomadach airson cunntas a dhèanamh orra. Ach carson nach eil na Gàidheil cho daingeann air dìon na Gàidhlig? Is cinnteach seach gu bheil sinn uile a-nis fileanta ann am Beurla gum bu chòir dhuinn an seann chànan leigeil às. Seo na freagairtean a fhuair sinn nuair a chuir sinn a' cheist sin ri feadhainn aig an robh com-pàirt ann an stèidheachadh poileasaidh dà-chànanach na Comhairle. Chanainn gu bheil sin uabhasach fhèin fortanach nach deachaidh bàs. A chionn 's e a tha a' toirt beartas agus uaisleachd agus oighreachdas dha na h-eileanan. Bhiodh am bàrd Murchadh MacPhàrlain à Mealabost ag ràdh rium, ma chailleas tu 's ma bhristeas tu an t-slabhraidh òir a tha gad cheangal ris na daoine fon tàinig tu, tha thu air a h-uile càil a chall, agus cha toir thu air ais e air dòigh sam bith. Bhiodh e duilich a dhol às àicheadh, am briathran ad. Chuir sinn a' cheist cheudna air an Urramach MacAmhlaigh agus chan eil mòran Gàidheal ann nach aontaicheadh leis a' fhreagairt. Tha facal anns a' Ghàidhlig nach eil ri fhaighinn an àite sam bith eile. 'S e seann-chànan a th' ann. 'S tha brìgh ann, 's tha foghlam ann nuair a bhios tu a' leughadh seann bhàrdachd. Ma dh'fheuchas tusa an-dràsta ri bàrdachd Dhòmhnaill Buchanan, no bàrdachd Alasdair mac Mhaighstir Alasdair, no Donnchadh Bàn, no bàrdachd bàird Iarsaid, eadar-theangachadh, caillidh tu dàrna leth a bhrìgh. Smaoinich thusa an-dràsta air an rann a rinn Donnchadh Bàn dhan a' bhradan. Am bradan tàr-gheal socair a gharbhlaich a' tighinn fon fhairge bu dhealbhach tonn, le loinneas mheanbhach a' teapadh mheanchail aig guinneamh chearrbach le chamadh ghob crann. Air mhuin borb is a' leum gu foirmeil na èide colgaidh bu ghorm-ghlas druim, le shoillsean airgid gu hiteach meanbhbhreac, gu lannach dearg-bhalach earra-gheal sliam.